Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí motorom bái en bála asó buliyóre. Yián tó ekkán Borma zubanor nicóttu lekédde Arkanor Búzidongor cóoror elakar maze Mog bagir e partiye tíng gorí raikké dé 15 lombor zibá de asé Sakaka Senga thana cók asé agor furan. Ibár maze militari hókumote de asé aijja Februari 6 tarikor din raitor thaimor maze hawai hamla goríyore bom maijjé. En hoiyóre Indiyar elakar godde cítta maincé hoiyé de yíanor zoriya midiyar maze zana giyé en hoó. Yían icóttu lekédde zibáye zanaiyé íbaye aró hoódde hondilla, aijja raitor thaimor maze 8:30 bazde tunor maze bom ibá maijjé dé. Buijjó né? Ibá bom zibá maijjé, íbar abas de asé, raitor 8:30 bazde tunor maze beci dhoóñr abas fúna giyé en hoiyóre, e decítta íbaye de asé, naranjara midiyar maze hoiyé en hoódde. Yían icóttu lekédde manúic íbaye, zibáye midiyar maze zanaiyé íbaye aró ki hoiyé? Raitor 8:30 bazde tunor maze hoódde beci dhoóñr abas fúna giyé bomor. Abas íbar zoriya hoódde gór uddúa haippé. Gór uddúa haippé en hoiyóre, Sakaka 15 nombor thana cókor maze íba maijjé dé. E manúic íbaye hoódde. Aró hoódde hondilla íbaye militari hókumotor torfóttu hawai hamla goríyore zibá bom maijjé, ibár maze hodún moijjé, hodún de asé gáil óiye, ki ki nuksan óiye, yían de asé, attei sei aijjó zani no fari. Yían icóttu lekédde zibá bomor abas, bom maijjé dé íba Búzidongor maze zibá bomor abas, ibá bóle Mongdó cóoror elakar maze uddúa fúniyore decítta ókkole de asé dhora giyé goi Mongdór maze uddúa. Ettór abas óiye. En hoiyóre Mongdór hárir manúic ezzone hoór, en hoór. Aró hoódde hondilla zibá abas óiye, beci dhoóñr abas óiye. Tóile ibá hoódde sunzeng gorí sailam de, Búzidongor elakar maze militari hókumote de asé jet plane loiyóre ibá bom ibá maijjé dé. En hoiyóre ó Mongdór manúice yó hoiyé en hoór. Tóile e mamela yían de asé, attei sei naranjara midiyar torfóttu aró ekkán sunzeng gorí zani faribólla buli kucíc gorér en hoódde. Yían icóttu lekédde Búzidongor Sakaka zibá thana cók asé. Ibáre de asé, ibá de asé Búzidongottú 3 mail foijjonto dure, pouna zon loiyóre 3 mail foijjonto dure garir rastar maze óiye dé mamela yían en hoódde. Tóile aró nicóttu hoódde hondilla zibá Sakaka Senga thana cók asé, ibá hoódde goto 2024or maze Me macor 2 tarikor din, 2024 Me macor 2 tarikor din Mog bagiye de asé militarittú kobza goijjíl dé gáñthi ibá. Buijjó né? Ibár maze soledde Februari 6 tarikor din raittiya militari hókumote aiyóre uggúa ettór bom maijjé, íbar zoriya, abas íbar zoriya, Mongdór maze uddúa manúic dhorai giyé goi en hoódde. Gór uddúa haippé hoódde, ettór bom maijjé hoódde. Te nuksan hodún óiye, gáli hodún óiye, moijjé hodún óiye, yían tó aijjó total no uçí no óiye, age zaiyóre híyan ó uçí ait fare. Te hóbor uçí aile báindor zoddúr fani Allar modot loi onoráre zanai diyum. Te Mog moille, Borma moille, militari moille, añárattú honó inor maze kúci yó zahér gorá no forer, perecani yó ówa no forer. Morok, ziíne mili zuli óre yar age Rohingyare zulum goijjé, híin moror hoilé añárattú ekkán gorí kúci ówa foribó dé dur. Híin maze perecani yó zahér gorá no forer, hotá híin loiyóre wepeng gorá no forer, hotá buijjó né? Morok, aró morok. Buijjó né? Te mori toriyar bade ekkán buzor maze aiyók. Yián militari midiyattu uçí aiccé de hóbor eriya. Yián maze arekkán kiliyar gorí leikké. Te eçé lekédde, goto hailla raitta zibá Búzidongor elakar maze Mog bagi ókkolor militari ókkol noiya noiya militari golaiyé dé, Mog bagi golaiyé dé, íin bóle zoma gorí raikké dé zaga yián. Saiya. Militari hóbor tó hoódde. Mog bagiye Búzidongor elakar maze, Mog bagir maze noiya noiya golaiyóre de asé, zoma gorí raikké dé zaga yíanoré, militari hókumote asé, bom mariyóre, sáf gorí felaiyé, hótom gorí felaiyé en hoór. Beca beci nuksan ókkol óiye buli zana giyé en hoór. Buzó né? Ar de asé, íba bom maijjé dé íta, e militariye, giya Mog bagi ókkolor dil biruddé nai, Mog bagi ókkol hóbor uddá no fán. Buzó né? Ei hísab gorí maijjé en hoódde. Mani, ítara Mog bagi ókkole yían kéyal uddá no goré, ítara héçe bom mari dé yían tarár dilot biruddé nai. Héçe Mog bagi ókkol noiya noiya loi, Mog bagi golaiyóre de asé, héçe zoma gorí raikké dé, héndilla zaga yíanor maze, ítara zani faribó dé, sini faribó dé, militari hókumote yían maze bom maribó dé, yían tarár dil biruddé nai. Yían de asé militari hókumotor location loi zaiyóre yían maijjé dé hoódde. Yían militari torfóttu uthí dé hóbor eriya. Beca beci nuksan óiye yían hoór. Hotá buijjó né? Tóile eçé ekkán hotá báhor de murubbi ól, Mog bagi ókkole noiya noiya manúic ókkol Mog bagit golaiyóre zoma gorí raikké de zaga endilla óile. Te noiya noiya Mog bagi maze marile din to Rohingyar fuain, maiyafuain, morotfuain na óit fare de malla. Ehónor hálot zin Arkanottú, Goronor bútottu uçí aiyér Mog bagi de asé Bolazuri Rohingyar maiyafuain, morotfuain 18 bosóror uore óite, abiyata nojuwan fuain ókkol elan gorí diyére de asé Mog bagit gola bolla hoór, no manile de tuáñrattú eçé tái no faribo, tuáñrattú dói foribo. Endilla endilla domki ókkol diyére de asé, tará zin Mog bagit gola bolla manúic loiye, inde bekkún Rohingyar fuain de endilla óit fare. Noiya óile eçé hoór wa noiya Mog bagir goille de manúic ókkol zoma gorí raikké de zaga yián sáf gorí félaiye yián hoór military torfóttu. Noiya Mog bagi óile inte beci bák de asé Rohingyar fuain óit fare. Allahu alam. Hóbor zoriya muúmikká uçáile buzí faijjum bái, en dua goró, in zodi endilla noiya Mog bagit goille de óile in hámaká Rohingyar fuain óibo. Eçé maiyafuain ó zaibo Rohingyar. Buzón né? In kissú buzí no farir, muúmikká hóbor, sóiyi hóbor uçáile kissú zana zaibo, buzá zaibo, mor bái. Zin Mongdu Busidong or maze kissú Rohingya asé, in zaibo de to fakkai zukkai. Fakkai zukkai moribo de in, asé de inore lora dibar uggwá system de, uggwá lorair bahana. Ek hotá yián buzá zar. Dui lombor or maze ICC court or maze ahéri foóñiccé goi mamala. Faisalar maze zaibo goi. Faisalar maze gile manúic inore right edde hók loi ere zominot de fara foribo, zomin yián honnán Mongdu Busidong Rasidong ere eri. Mongdu Busidong Rasidong yián de fara foribo deri. Yián maze de fara na, de faraibo to hondilla gori de faraibo. Peletor giya, sarukor tole de faraibo de na, bombarir tole. Yián endilla gori tái zaibo goi. Moge ziyán gora fore yián Mogor ham Moge gori feli. Military government ziyán gora fore yián gorer de. Moge ziyán terrorist, Moge ziyán Rohingya koumor asas umuk zominor hál, zomin loiyore yián hótom gori diye to Moge. Yá duniyar kanune, duniyar pressure, duniyar refugee ókkolore nizor zomin amma dibálla hore dito. Oin amma mela mari faribo no duniyaye? No faribo to. Endilla ari. Ere military edde Mogor dormiyan amma de moribo de lorai ma do de in, zin Rohingya hoi asé in. Ageyó ehóno. Ere noi, ehóno policy nai. Óila banaiye kessú maijjil ne, banaiye goriye baade hañlare diye ba. Hañlai kessú gori der. Itara de hañla banai. Rekain edde Borma in hañla banai to. Ite kessú gori diye. Ar kessú baki accíl den hañlaiye ekkuare zorottú hañri diye. Te maze halo oin zolibo dire kessú óibar nai. Rohingya hoddine kessú goribar de, faibar, loibar nai de yiánor notija dahá zar, oin dahá zar mani. Rohingya hoddinore yar ageyó Bangladecor maze Doctor Yunusor hókumot aiyóre yade muntu ya buda aigiyói giya. E bosór der bosór diyan soillila. Yián maze añárattú kessú gorí fara foitto, gorí loi fara foitto, gora foitto, yián to furai giyói time. Ya ziba bútor maze ya bút loiyóre Bangladecor maze ziba muntakhabat óibo, rais bonibo, hono party to bonibo, íbaye kanuni faisala goribo de. Kanuni faisala Rohingyalla honnán gowar ne, kesi baijjaiyore ziyán tumi zogoi yán gobo de durori. Rohingyalla kanuni faisala yar age zendilla óiye endilla óibo de. Yar age to military sontarasore dibálla ekká rasta accíl, military government hoiyóre. Ehón dóre no military government asé, no Rakhine sontaras. Hóre mela maribo, maza hale giya hoduwa, noile giyar galot fori zaiboi, noile cíñot fori zaiboi. Eddilla. Rohingyare aibo de douri inor maze, muntu aiyér de douri inor maze, aró 10 bosórolla refugee zindigire faisala gorí logoi. Ya to 10 bosór ói giyói, furusa ziín faiyum beggún de ódor maze háiyore, ezzone ezzone maramari diyore furai de félailam. Ezzonore ezzone, ek kemottu ek keme, e bolokottu o boloke, Hén mazi, cén mazi, iín loi asu hasu goitté goitté cómoi iín de furai giyé goi, ziyán beci mozar ekkán fursa accíl, iín de furai giyé. Muntu aró 10 bosór, ya 15 bosór óile amottú uggúa staff ói zaibou de. Yián no, ya hókumot zibá aibó, íbaye kiyólla, iín hoddé Ruáingga hoddé íba ektesadir uggúa ki? Uggúa tejara. Uggúa tejaratol bocor. Ruáingga hoddé íba uggúa tejaratol bocor. Tóile foóila Hasinar douror mazé íba kessú háiye, baade muákkatan bosór der bosór yá kessú soli giyói, yá uggúa noiya hókumot aibó de íbaye 15 bosór, 10 bosór sui hái, leder feder ói, hon hoçé tuwai no fade endilla ói zaibou de, yián ekkán nomuna mikká endilla mikká dahá zar. Kiyólla, añárar bek gorom, Ruáingga koumor bek gorom, Ruáingga koumottú kessú nái de tolla. Ek kuça zomin ó loi no fari de óile, ekkán faraiyó basai no fari de óile, ere añára goríyum de ki? Hé? Bana foto staff ókkol dahá zar de. Hé, engoror, uongoror, ezzonor fiçor uore ezzone, ezzonor matár uore ezzone, uikkattú uikka, uikkattú uikka, hoddúr foto marer de bana. Ehón to yá uggúa neille zeén mone hoó gorí farer. Bana foto. Self defense or namor uore bana foto aiyé ni. Dawotor namor uore bana video clip. Tarana de marana, hon hoçé zaiyóre marar hon óibo, ene Ruáinggar namor uore gada iín soler de. Yá muúntu, fi Ramadan aiyéra, bana ruzar hotá hoibó de. Bana ruzar hotá hoibó de yá. Edúkkun lami zaibou de, cuma gór dár gorí, edúkkun lami zaibou de, bana ruzar hotá hoibó de. Ruza de ami to kurbani aái zaibi, bana giya aái zaibi, adohá, kurbanir hotá hoibó de. Iín óilde añárar hodún fecaye danda. Fecai, feca danda, danda. Beggún. Ehón honíkkare cúri dibar nái de uá. Madares dóriyóre, tahafizor halka dóri, mottobat dóriyóre, tobligor jamat dóri, dai ókkol dóriyóre, self defense goriya dóriyóre, beggún ek kuthilla ói giyé de. Beggún ek cámil dóri mikká ói giyé goi. Ere haré hone bála hoibar asé, tui endilla ká goror, tui endilla ká goror, en honíkkare honíkka hoibar nái.